Muss ee jo kucken, wou ee bleift, ne? Ech hunn héieren, als Bauer verdéngt verdéngt ee gutt. Ja, dat ass vill Aarbecht. Als Mëllechbauer lo wahrscheinlech net. Oh, déi hu awer net fir näischt esou vill Suen. Dat ass vill Terrain. Bah, hei. Verkafen Terrain. Schwupp. Räich. Fäerdeg. Gemeng. Gemeng keeft deen. Ah. Ah, déi kommen erëm. Jidderee brauch Baueren. Gehéiert alles dem Staat. Spillt den dann? Ah, Yu-Gi-Oh! Okay. Der ist schon schön, ja. Ui. Ja. Ah ja. Ah ja. Verstinn, ech verstinn. Ja, vill Spaß domat. Mehr mécht awer keen. Nee, dat ass eppes fir Leit, déi ëmmer richteg gutt a Battlefield waren. Ech war awer ni richteg gutt a Battlefield. Nee, et héiert sech virun allem och net gutt genuch un. Sinn hei och e Wink e Blinker setzen. Oh, nee. Oh, oh Gott. Nee, ech hunn Trakter gewiesselt. Also. Hier kannst du deine Fahrzeuge und Geräte verkaufen. Tada! Mir sinn do an normalerweis och elo ouni duebele Sound. Soen ech elo a staarker Hoffnung, dass et esou och esou ass. Ui. So! Okay. So, Pardon, mir muss, mir musse elo Ah, Scheiße! Okay. Während deiner Main-Phase, du kannst ein anderes Monster der Stufe 7 oder höher von deiner Hand als Tribut anbieten. Beschwöre diese Karte als Spezialbeschwörung von deiner Hand. Zusätzlich kannst du für den Rest des Spielzugs keine Spezialbeschwörungen durchführen, außer von Monstern mit einer Stufe. Mhm. Wirf eine Karte ab. Füge deiner Hand zwei Ursarctic Monster von deinem Deck hinzu. Hm. Falls diese Karte speziell du kannst äh, von deinem Deck hinzufügen, außer Okay, mir probéieren dat lo mol einfach. Mir probéieren dat lo mol einfach. So. So. Dann, ah, deen hätt een och vläit kéinten a Verteidegung setzen, dat wier scho méi schlau gewiescht. Mee dee Violetter, dee kann ech net zéien. Du kannst eine Monster von einem Friedhof wählen, außer, okay. Net nieft Phosphor, was ist denn hei lass? Teste mer dat do mol. So, dee kann ech awer elo esou net méi huelen. Dann huele mer mol deen do. Gi mol of. Okay. Déi hunn och esou vill Text, gell? Dofir, datt ech déi Kaart elo ebe just eemol benotzen. Ja, ja, ja. An dono ni méi. Nervt mech dat hei schonn. Sou, okay. Lo hänkt dovun of, wat fir een deen nächsten Effekt ass, deen ech gären hätt. So, ech kéint mer hei och emol Mucke umaan. Wat hu mer denn Oh dovun? Mann. So, dann mol hei e bëssi. Warte, ech mengen, ech hätt hei net sollte eropklammen. Oh, ah. Falls diese Karte speziell. Du kannst eine Monster von einer Spezialbeschwörung von deiner Hand beschwören, außer du kannst diesen Effekt nur einmal. Okay, dann machen wir dat doch mol eng Kéier sou. Ech, ech meng, ech hat Bescheed gesot, ech passe grad op d'Hënn op, dowéinst hunn ech Ech hunn héieren. heiansdo e bësse gebillt. Ich han gehört. Awer ouni Grond. Ëmmer ouni Grond gebillt. Soss ass et jo näischt. So, da kann ech dee vum Friedhof. So, und dann hoffen wir mal. So, dass wir och elo irgendetwas Spezielles. Ne, können wir net. Oh, ech si sou schlecht an dem Deck. Oh, wow. Ist jo heftig. Wow, wow, wow. Ech sinn heftegst heftegst schlecht do dran. Ech So, mengen wat soll man elo dann dës Woch kafen ech mer och F1 2023. Ech ka guer net Dat ass kucke ëmmer wat deen do dat selwecht. spillt. Ech ka guer net kucke wat en do spillt. Guys, ech kann net kucken! Do ass näischt méi dran. Jo dann maache mer en zou. Da fuere mer den Drescher eran. Komm mal mal surprise me. Ah, dat do ass schon ähm, Also. Ah ja, das war die Dinger fort waren. So, lo, lo, lo. Ah, das war mein Stream Deck sich hei so dumm verabschiedet hat, Läschke. Ja, ist sie schon mal verreckt. Komm, ech mach mol däi Stream un. Dat héiert sech witzeg un. Geet. Kontrollierst, du kannst einen Zauber der Fallen, der deinen Gegner kontrolliert, zerstören. Ja, dat maache mer dach. Dat maache mer dach einfach mol. Ähm. Mal kucken, wo ech nach kann machen. Ma muss eng Feldzauberkaart freck, dat maache mer mol. Kuck, lo kann ech hei eng Synchro. So, mee dat ass eng, ja, déi ass net esou de Wahnsinn. Ich nee. spillst grad géint den aneren. Nee, nee, dat hei ass, dat hei ass KI. Ah, okay. Oh Gott. Äh, ja, mach mal. Art Weizen. So, okay, das, ja, gut, machen wir, machen wir platt. Demo Shane. Wäsch rasiert. Rasiert. Ah, nee, oh Gott, okay, ist gut. Ah, ich will dat Deck net spillen. Ich kann nicht mat mengem Deck spillen. Oh, come on. Kann ich dat net? Ich muss dat topescht Leideck do huelen. Ist das hei net irgendwie ein Deck, das man kombiniert? Verwende Mechrit von Monster hoher Stufen, die sich leicht durch Spezialbeschwörung beschwören lassen, um sarkastische Polarini hervorzuholen. Eine Schlüsselkarte für die Synchrobeschwörung von sarkastischer Monster hoher Stufe. Nutze die Kraft von Link-Synchro. Okay. Ja, dat ass mer schonn kloer, dass ech iergendwéi iergend e Synchro-Monster muss hei huelen. Das, das, das wusste ich jetzt schon. Dat. Oh, alles eng Nummer ze héich, dat do. Ah, dat geet. Ah, kuck mol, elo hu mer mol dee Violetter. Dat war, dat war jo scho bei deem anere war dat schonn eng zimlech Schlësselkaart. Sou, déi, déi setze mer elo scho mol direkt sou. Zack, kuck do. Oh, a mol heen. Direkt heen. An pass mol, falls zwei oder mehr Karten in derselben Spalte liegen, kannst du diese Karte als Spezialbeschwörung ja, Spalte beschwören. Du kannst. Okay, dat checken ech elo nach net sou ganz. Ja, dat war och irgendwie, irgendwie hat den noch eppes mam Friedhof do gemaach. Mal kucken. Muss ich lo mal kucken. So. Ah, dat war okay. Pff, ja, dat war doch schon erëm mat deem Zuch, gesäis mol. So, so séier geet dat. Fuck. So, ich geb Fuck. Bauer och näischt verdingen, ech mein alles freckt. D'KI huet elo schonn erëm missen nodenken, well se sech geduet huet, wat fir en dommen Zuch, what the fuck? Also muss een och Schach spillen. Einfach äh, Zich man, déi iwwerhaapt kee Sënn mécht man. So, kucken, lo, lo hunn ech mäi Violetter erëm. Ja. Mäi Violetter, dee kënnt lo. So, zack. Lo hunn ech en op d'Feld bruet. Wo ass en do? Gewalzt werden. Wo ass en do? Waart, ech muss eng Kéier kucken. Wien ass dat deen? Dat ass en net deen. Walz? Dat ass net deen. Wien muss ech dann huelen? So, mein Gräf, während dass du kontrollierst, verbanne es bis zur Standby-Phase des nächsten Spielzugs und falls du dies tust, füge deiner Hand ein Macritter Monster von deinem Deck hinzu, außer Macritter Violetta. Ja. Nee! Ah, dat ass keen! Ah! Dat ass jo sou domm. Obwuel, vläit net. Vläit ass et net domm. Mengen ech mar gläich Battlefield un. The One? Jo. Äh, äh, den 23, 43 hunn ech awer erofgeluet. Ah, ma ja. Ah, looss eis herno deng do maachen, ass e bësse méi einfach mat den de Lobby sich. Kann och sinn, dass den Alko herno vläit nach erageschneit kënnt an dann. Okay. Dann kënne mer souwisou just nach 20 42 spillen. Ja, lo rifft se hei erëm iergendeppes, wat ech, wou ech, ach nee. Mee deen hunn ech awer net, äh? oder? Déi Quad, dat ass keng Quad, déi ech hunn. Ja, lo kënnt hien erëm mat sengem Violetter. Senger mofer Mamm kënnt se elo hei erëm Neck geridden. Ich bin ein echter Country Boy. Hei géing ech mäin Deck benotzen, hä? Da géing hei Ash Blossom fléien, dass et jummt a kraacht, hä? Da géing se näischt man. Näischt. Awer ech muss mat deem hei spillen. Du hues da jo Rëss an de Buedem. Ja. Alles freckt. Dat ass frech. So, okay. Traktor och kippen. Komm, ech probéier emol. Komm du mol eng Kéier erëm. Den hätt ech och kéinten a Verteidigungspositioun ruffen, dat wier méi schlau gewiescht. So, so. An dann spezial beschwören. Gesäis de? So. Kuck. So. Und dann. Souguer Kupplung beim Schalten. Ech ginn So, wirf eine Karte ab. So, ist déi do. Déi leeë mer op de Kierfecht. Nee, dat maache mer net. Und dann. Nee, net vun deiner Hand. Dat wird. Nee, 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 nee. So, wat brauche mer? Eng Walz brauche mer. Aber dann mach mal. Okay, dann machen wir so. So, ech wéilt heen da gäre spezial beschwören, da geheie mer een ewech. Nee. Machen wir den do hinner. Falls äh, solange ein anderes kontrolliert, du kannst eine Karte im Friedhof deines Gegners finden und verbanne sie. So, da schon mal prinzipiell ass dat net sou schlecht. Kuck, ech maachen dat scho mol direkt mat sengem Violette. Ja, dat maache mer och elo mol nach. An dat maache mer eng Kéier mat him. So, een eemol weg. Hei si Komboen, dass et jummt a kraacht, gell, ech soen der et. Dann hu mer nach eng Kéier sou een. Bréngt dat eppes? Kombo, Kombo geet elo scho sou wäit, ech weess scho guer net méi wat ech hei maachen. Kombo, net Kongo! Domme Blöden do. Sou, musse mer hei, musse mer hei dee komeschen Teddy ruffen. Sou, an dann Da mécht deen eppes. Sou, dann mécht deen hei meng Feldzauberkaart. Du kannst ein Monster der Stufe 7 oder höher als Tribut anbieten, füge ein Monster von deinem Friedhof deiner Hand hinzu und beschwöre es als Spezialbeschwörung. Nee, dat wëll ech elo mol net. Kuck, mee wéi, wéi, wéi kënnt, wéi kënnt deen, wéi kann. Stufendifferenz Eng Stufendifferenz vu 7? Mä dat ass eent. Sou, elo pass op, elo kënnt, pass op, eent. Mä da muss, aha, nee, hä, dat misst dach goen. Das, äh? An den do kann ich net freck man. Ah, schon 8 Auer. Dach, de kann ich freck man. Oh Leute, ich raff's nicht so. Ah ja, ab hien Staubwedel deng Mamm, éierlech. Wat gëtt dat hei esou ultra waarm? Freck, dat ass vum Fernseh. Ach du Scheisse. Walze ausklappen, Walze senken. De Fernseh gëtt jo ultra erhëtzt vu sech. Hallo rifft se hei erëm iergend eppes wat ech erëm net verstinn. Kuck hie mécht Synchrobeschwörungen dat oh ja eng XI ja et ass ok. Ja, mee dat bréngt mer alles näischt. Ja ma freckt. Mä mäin Teddy freckt. Wat? Oh jo sécher, da finish dee mech och nach. Wëss se, oh nee. Da maache mer erneut versuchen, komm. Bis de als Zweiter dran, ja, das kann ech mat liewe, komm. Alter. Das muss man mal gucken. Also mein großes Ziel ass et, den Dolo zum Beispiel ze rufen. Muss als Spezialbeschwörung von deinem Extra-Deck beschwören. So weit, so gut. Indem du zwei Monster mit einer Stufendifferenz von 7, die du kontrollierst, auf den Friedhof legst. Mit einer Stufendifferenz von 7. An dat geet nëmmen, wann ech virdrun den Teddy do ruffen. Zwei Monster mit der Stufendifferenz von 1. Oh Gott. Voll ja, sind wir das, okay, mach mal. Hm? Weg mit dem. Was da lo hei? Den Traktor einfach geparkt wie en Arsch. So, die machen wir nochmal auf Verteidigungsposition. Das andere fängt man morgen nicht an. Ja, spill dee Schäiss. Das oh, nee, du. Mensch, du war doch am Deck. Wees kee Mënsch. Was dat da lo fir hei eng romantesch Musek? Dat wëll ech net. Hei ass grad keng Romantik, hei ass bierernst. Béier eech oder? Ja. Hei EDM. So. Hau rein. Okay, lo pass op. Beschwöre eine Mecke als Spezialbeschwörung von deiner Hand, wenn du einen Decken Verteidigungsposition, aber gibt es während der Endphase in deiner Hand zurück. Den Rest des Spielzugs, nachdem du sie ausgelöst hast, kannst du kein Monster als mm, mm, mm. Obwohl, da, so. Schon mal déi. Okay, dach, dann, Moment, Moment, dann mach ich mal. steh Dann hau mal rein. So nämlech. Mach halt. Ah. Ah, nee, dat war net so schlau. Also, obwohl dach, dach. Dach, dach. So, pass op. Mir taaschten eis lues erun. So, so, zack, zack, zack. Und da Link. Linkbeschwörung. Du. Hau rein. Gutt. Flëpp ass en do. Flëpp de do. So. Lo. Nach déi do. Und da gucken wir, was passiert. Weißt du, wenn du die Rotation nicht verstehst, wenn du die Kombo nicht verstehst, die du machen musst, dann macht das alles keinen Sinn. Ja, ja, ja. Für äh, Monster? Ja, okay. So, op d'Hënn oppassen ass scho schéin, awer ech sinn awer frou wann se erëm fort sinn. Also ech wéilt elo net op Hënn oppassen, so wéi du ass. Sag ich dir jetzt so wie es ist. So, okay. Hau den mal da rein. Hie switcht halt Positioune wéi et em grad passt. Gutt, deen. Nee, kanns du lo ophalen ëmmer deng, deng 3000er sou séier ze ruffen? Dat ass net cool, Mann. Ja. It's cool, man. Zack. Ja, man direkt erëm wech. Oh, ech spiele gläich erëm normal, normal Ronnen einfach mat mengem Deck. Weess de, fir den Schwéins fuer. Ja, lo zerstéier se einfach mat deng. Oh, du dick Stéck Schäiss do. Ah, nee. E Stéck Schäiss. Uh, so, no hannen aparken. Oh, wéi soll ech dat doten da lo man? Ja, lo man ech och erëm egal wat, well ech erëm net méi weess, wat ech. Äh 7. Ah, pass op. Okay, okay. Lo maache mer d'Stufendifferenz vun 1. Achtung. Achtung. Mhm, mhm. Awer ech kann se net ruffen. Ech kann, ech kann se net ruffen. Ech kann se. Dach, dach, ech kann se ruffen. Ah, dach, well ech vum, mhm, vum Friedhof lo. So. Äh, mir machen mal, mach mal langsam du. So, zack, gut, den do. Nee, ech kann se net ruffen. Ah! So, ee leschte Versuch, dono maan ech eng normal Partie. Dat ass jo schrecklech. Mol do einer. Okay. Benötigt Kalk. Dann machen wir das da. Die Kette einer weiteren. Nee, mir dat wëll ech net. Nee, ist mal okay. So. Leg den mal dahin. Dat huet mer guer näischt bruet. Okay, dat do war Quatsch. Just, oh Gott, just. Nee, nee, nee. Mal direkt nei. Déi Kombo, déi muss direkt sëtzen, soss mécht dat alles guer kee Sënn. Dat ass wéi mat där dommer Link-Spinne do. Dat war och scho sou domm. War scho sou domm, datt et kraacht. Mhm. Ja, weis mal, wat fir eng stark Kaart dass du hues. Ja, lo ruffs se och nach. Éischten Tour, gell? Kënnt se mat sengem 3000er hei. Éierlech. An ech sëtzen hei mam Fanger am Mond. Finger im Po Mexiko. Am Mond, Schwäin. Ass witzeg. So. Moment, huet deen eng Attache-Remorque? Kann ech och mam Auto en Unhänger sichen goen? Dat géif mer nämlech gutt gefalen. Jo. Naja. Dee fiert sech nämlech net wéi Aarsch. Gott. So, lo Trick 17, Achtung, pass op. Ech mengen dat ass sou, lo ass, lo hu mer déi Kombo an déi kënne mer lo man, leck, pass op, dat kënne mer lo man dofir. So, so, an dann, so, okay, ja, so, dann dat do. Dann kann ech heen, ja, ja, so, da kann him säin Effekt. Eng verbannen, déi freckt man. So, so weit, so gut. So, man muss Stufe 7 oder höher, der Tribune Friedhof deiner Hand hinzufügen. Nee, nee, nee. Nein, nein. So, so, Das will ich so nicht. kaufen schon. Das will ich nicht. Nein, das möchte ich nicht. So. Endphase. Loosse mer elo mol sacken. Säin 3000er ass elo mol weg. Mee elo kënnt erëm iergendeng pervers Kombo, déi einfach erëm nëmme frech gëtt. Sou, wat kann ech hei man? Was eine Karte, du kannst ein Monster der Stufe 5 oder hoher auf dem, äh, höher auf dem Spielfeld wählen. Es er, nee, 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 nee. Das möchte ich nicht. Nach net. Sou, elo mécht erëm, elo kënnt erëm iergendeng ruppeg Kombo, pass op. Sou, zitt hien erëm iergendeppes. Sou, jo, zéi mol nach eppes, genau. Wëlls net vläit nach eng Quett zéien? Ja, denk mol no. Op kee Fall. Big Bags. Mä mär net mäi Petzi freckt, ech brauch deen. Nee, mä dat. 2, 8. Korn, Kali, Mini, Saatgut, Kalk. Battlephase. So. Nee, mach das nicht! Ah, nein! Oh nee. Oh nee, hie mécht. Oh nee, hie mécht mäi Petzi, hie mécht mäi Petzi freckt. Oh, dat ass jo domm. Zuckertechnik, Schnubliblu, Walzen, Seiltechnik, Spaten, Gruber. Oh nee, ech war doch elo um gudde Wee. Warum macht er das? Miststreuer. Ja, awer wierklech. Ah ja. Ah nee. Grünlandpflege, kéint dat sinn? Oh, sinn ech dann sou domm? Ja, lo huet se einfach ee mat 4000 an ech hunn ech hu just nach Aarschlecken an der Hand. Also awer. So, lo muss man pass op. Wähle die Karten. Okay, pass op. Et, das, lo ass net, et ass net mir egal. Lo gëtt kritesch. Lo gëtt kritesch. Ech brauch mäi Petzi erëm. Weg den Dreck. So, tschüss. Mhm. Kalk. So. Mhm. Du. Falls diese Karte du kannst anhand einer einem Deck hinzufügen. Okay, den holen wir mat. Dat huele mer mat. Wir huelen Ah, den do. Kalken, do ass et jo. Schnell 3, 3 Erntenkalk aus dem Bonus. Düngerstreuer. So. Gut. Dee gëtt lo kaaft. Falls diese Karte als Spezialbeschwörung beschworen wurde, du kannst einen großer Wagen direkt von deinem Deck aktivieren. Nee. Düngerstreuer. Nee. Nee, hunn ech se lo rem. Nee, ech hunn se rem gewastet. Nee, dat ass net wouer. Ah, ech hunn rem falsch gemaach. Ah, dat ass déi Quart. Ech hunn rem falsch gemaach. Oh Mann. Okay. Neu, erneut versuchen. Ech, ech hunn, okay, lo weess ech d'Kombo. Hee muss säi Bossmonster ruffen an ech muss säi Bossmonster huelen. Sou, lo hunn ech et. Mä mol d'Luute méi hell. Sou, lo gesäit een och mol eppes. Du kanns dach bestëmmt. Kéis, konzentréier dech. Ja, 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 ja. Ech hoffen, ech kann dat do Du kanns einfach sou. Go for it. Hm? Hätt een och kéinten a Verteidigungsposition man. Hätt ee kinnte man, wier besser gewiescht. Oh, dee kann ee mam Auto zéien. Deen huele mer mat. Deen huele mer mat. War domm. War wierklech domm. Hätt ech besser kéinte man. Ech hätt elo scho kéinten huelen. Hef, der Mann kann nicht lesen. Objekt zu schwer. Wéi, du kanns eng Tonn Kallek droen. Nee, nee, ech hu scho erëm Feeler gemaach. Nein, nochmal neu. Mir, wir machen nochmal neu. Nochmal neu. Ech hätt direkt kéinten, direkt kéinte mam Petzi Vollgas eragoen. Mam Petzi? Mam Petzi hätt ech Vollgas kéinten eragoen, schon an, am éischten Tour. Hunn ech verkackt. So, lo. Mal op. Mir brauchen Differenzen. Mach déi mal. So, déi, déi, déi läit schon mal gutt do, wou se läit. So, dann heen. Fir hee knall mer heen ewech. So, raus. Dann heen. Idem. Fir hee knall mer heen eraus. So, zack. Auf geht's. Yalla. Yalla. Eemol do tesselen. Eemol do tesselen. Hm? So. Vollgas mam Petzi eran. Synchro. Ja. So. Nee, hal op. Ha. So. Well lo kënne mer mam Friedhof spillen. Verbannen. Punkte sammelen. Drop setzen. So, an dann gëtt sech So. Lo Differenz vun 8. Achtung. Zack. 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 So nämlech. Loosse mer stoen. Loosse mer stoen. War kee schlechten Zuch. Maach mir meng Kaart lo bitte net freckt. Falls deine Karte ein oder mehr Monster, falls, falls dein Gegner ein oder mehr Monster als Spezialbeschwörung geschworen hat, außer dass, du kannst deine Hand ein oder, ja. Definitiv ja. Definitiv ja. Ja. Kee Monster Reborn. Monster Reborn ass blöd. Nee, maach dat net. Nee, maach dat do net. Oh nee, funktionéiert dat do? Nee, dat do funktioniert. Ah, déi domm ruppeg Sau. Ah, ass dat e behënnert Stéck Schäiss. Uh, dat huet e meng net so. Oh Gott, ey. Oh, ech. Ech muss och do nach mat hir raus. Och nö, du. Wieso kann ich... Oh, ich kann net ugräifen. Wieso och ëmmer. Dat war bestëmmt an engem Karteneffekt stung dat bestëmmt dran, wann se... Ah, nee! Ah! Ah ja. Ah, kannst du dagegen eppes maachen? Nee, wahrscheinlech net. Ech maachen dat do lo an dann ass se awer freckt herno. Hat gëschter de Grand Prix verpasst. Ech konnt leider net kucke gëschter. Hunn ech vill verpasst? Nee. Verstappen nach am éischte ginn also dat ass jo Wahnsinn. Oh nee, a meng Feldzauber. Nee, ass dat ass. Oh mäi Gott, ass dat assi. Oh, dat ass jo sou haart assi, dat gëtt et guer net. Ech hunn einfach menger Meenung no e perfekten éischten Zuch gemaach. An hie rennt a. Ja, okay, ja, gutt. An elo? Gott! Just nach Liewenspunkten iwwreg, déi ënnert der Virhaut hänken an wat maan ech elo? 600 Liewenspunkte. Ma ja. Ja, erneut versuchen. Oh, hien huet der nach 8000, hunn ech dat elo richteg? Ja, hien ass e Stéck Schäiss. Hien huet op alles eng Äntwert. Hien huet fir alles Kaarten, fir Zauberkaarten. Ech hu guer näischt. Ech ka just meng Routine maachen an hoffen, dass se geet. An hoffen, dass hien net déi Kaarten huet, fir mech ze konteren. Wat war dat da lo fir e Move? Dünger. Dünger Schmünger soen ech ëmmer. Wat, wat ass dat do dann lo? Jo, b. So, dat do geet mir duer. So. So, komm. Kee Bock selwer ze fueren, du kanns fueren. Äh, Frucht gehört dir. Wachstum abgeerntet, ja. Ok, och nach en duer fir haut. Bon, okay, dann hoffe mer, dass mer eh eng Ronn iwwerliewen. Also, nee. Ass dat en dommt Deck, éierlech, gell? Dat ass wierklech esou domm. Dat ass esou domm, dat häls net aus. Awer scheiss drauf. Was ist denn do uewen? Wat ass dat dann? Hecke-Labyrinth? Nee. Spiel speichern. Ah, kannst freck machen, war mal duergaang fir den Zuch. Mach nur kaputt. So, mach deinen Zuch lo fertig. Komm, looss mech lo mol eng Kéier gewannen. Mach lo mol eng Kéier, wéi wann s de eppes iwwersinn häss oder sou. Oh nee. Nee. Okay, ich dachte, das ist ein Effekt für einen anderen. Okay, gut. Ah, das ist de Farming Simulator 22, net 23. Oh, bitte, Mann, wieso hun ech keng Quad, wo ich neu zéie kann? Selbst hun ech guer net dran. So. Ah, feck seng Mamm! Ja, hien huet Monster Reborn. Éierlech! Wat hunn ech? Ah Gott, nee, ech kann net. Ah nee, hie rennt lo rëm einfach iwwer mech. Ah, dat ass esou onangenehm. Dat ass esou sau onangenehm. Dat deet einfach wéi beim Nokucken. Sou, déi ass gutt. Jee, jee, jee. Yeet! Yeet. Jo. Ah, mal kucken. Oh, ich hab hier den, den neisten Deal. Ah, okay. Och, Mann. F, F. Ich weess et net. Ich, ich weess et net. Ich, ich weess et net. Wieso, wieso ass dat so mat mir? Oh. Battlefield 1 Revolution hunn ech. Okay, ech hunn déi normal Versioun, dat ass jo krass. Krass. Mhm. Das net wouer! Oh mäi Gott! Oh, mécht mech dat do aggressiv. Next Gen Update Ännerungen. Oh, et gëtt jo nach waarm wéi en Drecksack, ech muss d'Fënster opmaachen. Zusatzinhalte. Mein Gott, ech hätt virdru kéinte gewannen. Ech war ze domm fir duerchzezéien. Sirat Blood and Wine, dat spillt jo aus enger Fantasy-Welt. Krass. Ass äh, The Witcher net insgesamt eng Fantasy-Welt? Nee, mat so riese Pilzen an äh, ja, so eng bësse wéi so eng Dramwelt, wéi so Alice bëssen. Wier witzeg gewiescht, wann s du elo gesot häss, wéi dat ass net wierklech geschitt. Ah, ech hunn erëm en domme Feeler gemaach. Ech hunn een, an ech hunn en domme Kommentar iergendwou gelies, ech weess net méi wou et war, et goung et goung ëm d'Witcher-Serie op Netflix. Oh Gott, Gott sei Dank, ech wär erëm näischt, wär schon erëm näischt liesen. An do huet ee sech wierklech komm drënner, do huet een drënner kommentéiert, wat dat da wier, datt eng Fra am Mëttelalter Fuck seet. Et läit vläicht drun, datt et kee Mëttelalter ass. Ja gutt, et spillt schonn, et spillt jo also an enger äh, ja. Ja, gutt. Also et spillt jo schonn a sou enger Welt, et spillt an iergendenger Mëttelalterwelt. Okay, mee du kanns jo awer net, also du kanns jo awer dann net soen, wéi kann dat sinn, datt eng Fra am Mëttelalter Fuck seet? Jo mee. Gutt. Muss een iech elo erklären, datt déi Welt do net existéiert huet an net op historesche Fakte berout? Éischtens géif ech emol net Englesch schwätzen, mee Polnesch. An da warscheinlech och nach e Polnesch, wat haut kee méi versteet, wann et wierklech Mëttelalter wier. Sou. Tschö. Dovun ofgesi fannt ech Staffel 3 zimmlech lame. Ja, ech hunn och net wäit weider gekuckt. Déi ass wierklech, a ganz éierlech, ech hunn, wéini war et, gëscht, nee virgëscht hat ech weider gekuckt. Ech mengen ech si bei Episod 4 oder 5 an ech hu mech iergendwann gefrot, wat maan ech hei? Dat mécht mer absolut kee Spaass dat do ze kucken. Ja, ja, ja. Dat ass wouer. Wéi? Hei sinn DLCen, déi gratis sinn? Huh. Mee deen ass dach. Also nee, dat ass eng permanent, okay. Hm, fair enough. Baller déi weg. Gratis DLC emol mat. Schnaarchs. Bye. Komm, jalla. Okay. So. Petzi erëm ruffen. So weit, so gut. Ach. Wieso man ich dat och, gell? Scavenger Hunt, okay. Ah, nei Bäert, dat huet d'Spill gebraucht. Spezial von der Hand beschworen wird, du kannst deine Hand Himmel Anzahl der Karten deines Gegners in der Sparte. Okay, dat heescht äh, déi. So. So. Verbannen. So. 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 So, 5000 op d'Schnëss. Mee an der nächster Ronn kréie mir da wahrscheinlech erëm. Komm, ech wëll lo einfach eng Kéier déi, déi eng Kéier lo gewannen, da ginn ech a Battlefield eran. Come on. Falls ein Gegner, ja, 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 ja. Das will ich. Déi wëll ech. Ruff lo net erëm een eppes mat 4000, bitte net. Nee, obwuel, ass net sou schlëmm. Ah, dach, dat ass schlëmm. Ah, fick seine Mutter. Ja, eppes zu dem Fakt ze soen. Ech weess net, ech weess net wéi et an de Bicher ass, mee an dem Spill ass et jo, do gëtt relativ vill geflucht. Ja. Ech, ech huelen un, an de Bicher ass et net anescht. Ech denken, do, do gëtt och vill geflucht dran. Tja, ech kucke lo mol wat déi Bicher kaschten. Dat ass dach net däin Eescht, ey. Der Hexer. Dat Spill mengt et echt net gutt mat mir. Reihenfolge, mat wéi engen Bicher muss een dann ufänken? Mam éischten. Ween ass dann dat éischt? Mann, Ech weess net méi wéi et heescht. Das Erbe des, der Elfen. Nee, dat ass net dat éischt. Ah, Der letzte Wunsch. Dat ass dat éischt. Das Erbe der Elfen ass dat drëtt. Ah, dat si just Kuerzgeschichten. Dat, äh, déi éischt zwee Bicher. Ja, quasi. Das sind eigentlich so Kuerzgeschichten aneneegereiht eigentlech. Dat éischt vun der Hexersaga ass awer Das Erbe der Elfen. Dat ass scho richteg. Dame vom See. Muss ech mer elo e YouTube Tutorial dozou ukucke wéi ech wéi ech dat Deck hei spillen. Ass dat däin Eescht? Hola Krise. Ja. Hörbuch. Oh, kriss gratis ass Audible. An, äh, okay. Quatsch, vergiess et. Merkst du selber, wa? Ja, ja, ich merk et. 16 Euro fir Taschenbuch. Oh, egal wat. Oh, 358 Säiten, äh, 85 Säiten, das ist aber net esou vill. Schéine Cover so. Eine speziell Beschwörung. Nein, nein, ah Mann. Obwohl, nee, war, nee, nee, war okay. Wolltest du nach op den Aiko waarden oder? Ech weess net, ob e kënnt. Ech hu gesot, kënnt vläit. Well da fänken ech scho mol mat Battlefield un, wat ka sinn, dat ech do nach een Update hunn. Okay. Ja, schon méi laang net méi gestart. Also. Vielleicht gehen d'Leit immer so oft an Vakanz. Mm. Si mer lo August. Komm, ech mengen, ech ginn Enn vum Mount ginn ech och, ginn ech och eng Kéier fort. Wo gehst du dann hin? Ah Gott. Oh. Ah, siehst du. Ich weess et nach net. Äh, ja, keng Ahnung. Oh, dein Speicherplatz geht zur Neige. Ja, okay. Wir müssen Clover roflueden. Ja, warte Moment. Geschenk des Ärtyrachs. So, wat kann ech dann erofknuppen? So, mir kucken eis dat elo hei mol eng Kéier kuerz un. Nee, nee, net dat do. Dat ass easy. Dat ass easy. Dat ass okay. Dat, dat kann all Mënsch. Battlefield 1 ass zweemol. Ah nee, vergiess et, okay. Mee wat fir en ass dat dann? Oh, WoW ass neu installéiert, wieso dat dann? Oh, ech kann mat mengem Deck spillen? Oh Gott, nee, wierklech. Komm, Need for Speed geheien ech erof, war flott, mee. So, ech hu virdru, ech hu jo virdru gesot, ähm, mat mengem géing ech easy win man. Mol kucken. Ja. Kuck mer elo mol. Kuck mer elo mol, ob dat stëmmt. Awer hei weess ech wéinst wat ech man. Net dass du den Hals ze voll geholl hues. Uff, schwiereg. Hals ze voll geholl? Ech meng dat seet een net sou. Den Hals? Den Hals? Den Hals ze voll kritt hues. Moment, ech kucken dat lo. Du kriss den Hals net voll genuch. Ah, den Mond ze voll huelen. Nee. Hä? So, nee, okay. ja, pass op. Ah, das ist egal, du weess, was ich mengen. Das da hei. So. Doch, ach, den, den Hals nicht. Du kriss den Hals net voll genuch, ass et net den Hals net ah. voll genuch huelen. Oh ja, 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 du hues recht, dat war jo, dat war jo furchtbar lo. Ja. Trombone Champ, äh, hat ech och geduecht, ech spillen dat nach eng Kéier. Falsch gedacht, ne? Ja, dat war, dat war Spaass. So, äh, dat war Spaass. Lich King kann ech och rofknuppen. So, kucke mer mol. Lich King. Ah, dat war eigentlich och erëm domm, wat ech gemaach hunn. Oh ja, ja sécher. Dat ass das Spill einfach Raigeki. Éierlech. A bass du Stéck Schäiss. Raigeki, Raigeki, Raigeki. Oh Gott, wéi frech. Boah, egal. Wéi wenig Speicherplatz. Mä wann schief ganz vill Spezialbeschwörung, bitte ganz vill. Ja, genau. Nach eng, bitte nach eng. Mach nochmal. Yes, genau. Und jetzt nochmal. Ma, ma wie virdrun. Oh ja, blo Battlephase. Kuck mol, ich gräif nicht un. Ah, op eemol si mer fäerdeg, oder wat? Stück Scheiß. Ech misst awer elo genuch Späicher hunn, well ech hunn awer elo e bëssen opgeraumt hei. Was dann hei? Hä? Oh, dat war och domm. Dat war och net ganz schlau, wat ech gemaach hunn. Ähm, mee, na wat, vläit mat Kraftbündnis. Oh, dat ass och net schlau, wat ech maachen. Oh, komm, mir ginn op voll Risiko. Dann ass et wéi et ass. Kann ech das nach 8,48 Megabyte fräi hunn? Duerf ech herno awer keng, keng, keen Damage méi kréien. Well lo kréien ech 4000 op d'Panz. Deinstallieren. Ja. Ja. Ach, dat war och net, dat war och net schlau, wat ech elo gemaach hunn. Oh Gott, ass dat, oh, dat ass jo ekelhaft. Bah. Ja, dann eemol esou. Ja, mach mal. Ah, nee, ech ma, ech ma meng Frekt. Ech ma meng Quad Frekt. Dat, dat mécht Sënn. Dat mécht Sënn. Dat mengt ee fir d'éischt net, awer dat mécht Sënn. Ja, ja. So, MW2 kann ech also erofgeheien. Ja, ech mengen, dat gëtt näischt. So, nee, dat ass och net installéiert. Autsch. 4000 op d'Schnëss kritt. Au, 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 au. Hä? Meine Spiele, wéi deinstalléieren ech dann hei eppes? Ech kréie lo hoffentlech net nach eng Kéier 4000 op d'Panzer. Mann. Ah, deinstallieren, okay. Nein, nicht deinstallieren. Ja, deinstallieren. Was ist denn? Was ist denn hei? Wann ech an enke 4000 op d'Panz kréien, dann äh, hunn ech erëm gutt geschafft. Ach, dat kann da net sinn, dat do. Dass deen all Kéiers. Was ass dat da fir en dommen Effekt? Éierlech. Wat? WoW Classic Hardcore? Krass. Kréien ech nach eng Kéier? Nein, nach eng Kéier kréien ech net. Ah, lo mécht en erëm eppes, wat mer net wäert gefalen. Ech gesinn, komm. Ah, nee, lo hëlt en de 4000 an da gräift en op heen un. An da sinn ech awer tot. Okay, oder net? Ja. Ich kann dem seinen Effekt just nicht. Ah ja, das ist okay. Okay, erneut versuchen. Ey, aber ich wees halt wéinst wat ech man. Ech wees, dass wann ech hei déi richteg Quaten zéien, dann kann ech seng Saachen negéieren. Et war halt och einfach Pech, dass ech well elo hunn ech zum Beispill eng Ash Blossom an der Hand. Dat ass scho mol net schlecht. So, kucke mer. Machen wir mal direkt hei Cyber-Notfall. Zack. Na, mal schon mal den do. Präventiv. So, dann hören wir es den do. Dann hören wir es nach e Cyber-Notfall. Dann huele mer eis déi do. Ah, fuck! Oh Gott, ist ja so dumm. Ah, ich vergiss nochmal zweimal zu klicken. Ah, ist das dämlich. So, bon. Effekt auf die. Mm, mm. Ah, so, oh Gott, nee. Ah, ich mach schon mal einen Fehler. Ich mach schon wieder Fehler. Bon, okay. Mm, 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 Mila mm. Kunis da mat WoW ze dinn? Ech mengen, dat zockt dat, ne? Kënnt hat kënnt net aus hat kënnt aus der Ukrain, kann dat sinn? Ja. Ah, ja, well hei steet äh, adoptiere Sonny und Flurky um Blutcheck Ukraine zu unterstützen. Okay. Also, ech hun ech hun erëm Tonne Feeler gemaach. Mensch. Hun erëm eppes bäigeléiert. Ähm, ähm, von einem Deck auf den Friedhof. So, dat, oh, okay. Ah, Cold, Cold War kann ich auch deinstallieren. Oh, C-Max, guck mal. Schön. So, machen wir einen Cyber-Notfall. So, nee. Und da huele mir eis die do. Ich muss dich, du musst mir lös, Mann, du bist relativ hart. Drachenmark. So. Den Drachenmark. Äh, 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 Ja, gëschter erëm e Film gedréint ginn, den äh, wéi heescht den elo, Marc Thomas war do. Ah. Das war ein Arsch, hä? Ech kennen hien net. Ass en net fein, ne? Éischtens huet e scho mol profitéiert Suen ze spueren, well mir jo souwisou Sonndes fueren, fir Sonndes am Zuch ze filmen. Do huet en sech déi Sue vun engem Zuch spueren, vun engem Zuch buchen jo scho gespuert. Gutt, dann hunn d'Leit awer bei all Zeen, wou iergendwéi op der Gare gedréint ginn ass, duerfen natierlech keng Leit duerch d'Bild lafen an et war awer Sonnden. Dat heescht, waren Tonne Leit do. An äh, dat Gediessems. An äh, hat hu mer eis ënnereen, ech stoung also hannert dem, an hu mer eis ënnereen opgereegt. Du dréit en sech ëm, ob e Problem wier. Awer so, äh, ja, sind, ja. Zu offensiv. Ja. Kuck der dat Stéck Schäiss hei u, gell? Lo hat ech bal, lo hunn ech zwar bal gefinisht, gell? An aus dem Näischt zitt se dann erëm iergend esou Krätz eraus. Ja, deinstallieren. Wieso ass WoW dann nach ëmmer installéiert? Mann, Mann, Mann. Ech weess, dass sowieso soll ech an eng an a puer Méint erëm rakucken. So. Misst ech och e bësse méi Späicher hunn. Ah, 186 Gigabyte fräi. Naja. Ech weess dat ni genau, wou déi aner 744 Gigabyte hi sinn, awer. Boah. Ka sinn, dass ech schon eng Kéier muss ganz nei. Ah Gott, ey. Fitz Katze. Mee. Call from the Grave gëtt déi mol verbannt. Ciao. Ah, da war mer. Boah, 94 Protokoller geschriwwen. Tuning Control zu Konter. So, ech maache meng Kaart selwer freckt. Fir dann déi. Ech kann do och elo net ophalen, bis ech déi besiegt hunn. Uza huet näischt méi. Cool. So, säi Bossmonster ass mol freckt. MC Max, Schäissdreck. Ah, da mach ich nix, du. So, säin Tour, an da kann ech erëm nëmmen hoffen. Oh. Net och nach näischt. Ha, Cyberdrache Herz. Mm, Karte auf die Hand. Hier stehen do huelen. So. Dann géing ech awer deen do man. Dann mal heen of. Und den do. Ja, zack. Und da kënnt mein Zwillingsdrache erëm. So. Dann, haha, pass op, zack. Und dann huele mer eis nach zwee Cyberdrachen. Dann hu mer d'Board voll. Und ech hu schon d'Box voll. Dat freet, freet mech. Ech mengen ech hunn elo besiegt. Ech hoffen. Wann se net nach iergendeng bescheuert Handtrap op der Hand huet, dann. De Kropex. Bon, wou soll en d'Handtrap och soss hunn, ne? So. Case, kuck der lo mol enker ganz kuerz ähm, mäin Cyberdrache Nova un. Ja, ech sinn, ech sinn gaang mat kucken. Kuck Ja. der, kuck der mäi Board un. Also wann dat, wann, wann e mech lo nach stoppt, da freessen ech meng Maus. Oh, du pass Wann op, en, äh, wann e lo iwwerlieft. Boah, schon vier Merci. Bei, God bless. Ah, oh, wow! Schon virdrun bei Battlefield 1 mi, puer mega, also, moien, puer mega gutt Sniper-Ofschëss gemaach. Do hunn ech. Wat bei Battlefield 5? Ah, beim 1, bei ah, 1. Ech hat elo e Video, ech hat och elo e Video gesinn mam, mam One an och mam 5. Do sinn anscheinend sau vill Cheater ënnerwee. Hey. Ja, Ah, das war mir net großartig opgefallen, aber äh, Mee dat, huel dat elo einfach mol ex, als Excuse, dass mir sou schlecht waren. Sou, ja, ja. nëmmen ja. Cheater. Ja. Voll. Ech hat och schon, ech hat awer och schon Server, äh, do waren dann halt Cheater. An do war ass et dann och besser gaang. Bon. An schon déi éischt Kéier vum Zeppelin aus gespillt. Dat ass och geil. Sinn awer frou, dass ech lo wéinst déi Ronnen do, dass ech déi mat mengen Decks spille kann an net mat hiren Schäiss Decks. Weess net, wéi ech dat hätt sollte maachen. Ja. Scheidenpilz. Oh, Stream mat ausgemaach, dat ass elo domm. Nee, dat, dat fand ech zwar lo allerhand. Maache mer erëm un, ne? Maache mer erëm un. Ah, wou ass en dann? Wou ass en dann? Do ass e jo. Battlefield, Battlefield. Ja, ech sinn an 8 Minutten ass mäi Battlefield prett. Ah sou! Ja, den Update ass irgendwie 8. Oh nee, du! Ja, mä ech hunn elo mol misse Plaz maachen. Ech weess net, wou all déi, déi Ja, mee hätt ech dat gewosst. Kéis. Dann has de nach weider gespillt. Wat soll dat? Ja, ech hunn et gesinn. Peitsche genommen und hat ihm in die Fresse gehauen! Du dumme Sau! Gutt, ech keng Kamera un hu, well ech sëtzen hei grad mam T-Shirt sou war mer waarm. Nein, hier ist Patrick! Ja. Ah, nee, wär eigentlich och gutt gewiescht. Okay, let's go. Ja, da spillen ech lo nach eng um Handy. Cool. Ech sinn net süchteg. Ech weess, dat héiert sech elo wéi eng Excuse un, mee wann ech däi Stream elo ausmaan, da lued et méi schnell, méi schnell erof. Den Dani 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 007, salut. Da eng kuerz Fro, firwat mäin 2042 elo net ugaangen ass. Ech hat dat dach gestart. Kënnt een neie Spy Kids? Oh, dorops huet d'Welt gewaart. Dat hu mer gebraucht. Wann ech mer iergendeppes geduet hunn, wat vläit, wat unbedingt erëm misst an de Kino kommen, dann ass et Spy Kids. Den, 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 Spy Kids. De Jong, deen halt Spy, deen bei Spy Kids halt gespillt huet, deen ass mam Meghan Trainor bestuet. Sief em gegönnt. Gönjamin. I can have my Gucci on. I can wear my Louis Vuitton. Nothing on. Made you look, I made you look. Am Fong ass dat Lidd jo da fir heen. Fir Spy Kids. All Prospekt. Ech meng meng Maus ass erëm platt. Die Maus ist platt, die Maus ist platt. Zuschauer. Wahnsinn. Du, ah, du streams? Nee. Wéi nee? Hond huet mer nogekuckt. Ah sou. Kënnt mat enger Spillsaach, ja. Hei sees mo Moien. So, mo Moien an de Mikro. Ah, nee. Oh. Oh. Has méi Zuschauer wéi ech Mupp. Du hues op mannst nach voll Tour. Dat, dat kënnt ëmmer gutt un beim Streamen. Dat ass ëmmer beléift. So, ech zéien hei grad egal wat. Ech zéien nëmme Crap. Was ist dann hei lass? Oh nee! Oh, wéi domm. Oh nee, do sinn Tennisbäll drun, dat mécht Kaméidi. Oh, wéi sau domm. Oh, dat heescht maximal si nee, maximal 6 Kaarten an der Hand. Ui. Hätt ech dat gewosst, hätt ech eng gespillt. 5 Minutten ass den Download gelaf. Ah, kuck mol, ech hunn endlech eng Kaart gezunn, déi ech gebrauche kéint. Effekt aktivieren! Äh, nach een Nodeel mat zu Sonndes e Film dréien do. Du hues jidderengem missen erklären, firwat bemol Nazien op eiser Gare ronderëm lafen. Ja, huet jiddereen en Hobby, ne? Ech soen dat, do war een dobäi vun deene Statisten, deen huet dat e bëssen ze vill gespuert. Déi Roll. Ja, mäi Gott. Well deen, deen huet sech, dat war dee leschten, deen irgendwie gaangen ass, irgendwie mat nach puer, nach puer Techniker, ech weess net, wéi een dat nennt beim Film. An ähm, ja, deen, deen hat och dono esou eng, war, ja, war e bëssen am Militär gekleet och dono. De Rënn spillt! Merci fir den Abo! Fun Fact, Fun Fact, ech sinn dem Rënn begéint. Ne hal op! Jo, jo. An zwar mat Pappen. Am. Wat? An zwar um, um Belval. Ja. Ja, ja. Huet mech gefrot, wat ech an de Kino kucke war. Gesäis de mol. Ah. So, so ass dat scho gewosst. Soubal ee mech um Belval gesäit, gëtt gefrot, wat waars an de Kino kucken? Net wat waars an den Mediamarkt kafen. Nee, well ech war jo effektiv am Kino. Krass. Waasser kucken. So, so duerchschaubar sinn ech. Haunted Mansion. A wann s du mech elo frees, wéi Haunted Mansion war. Nee, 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 ech, ech muss mol net d'Review kucken, fir. Am Titel steet et schonn. Ja, du gënns mer wierklech richteg, dat muss ech wierklech soen, ne? Nee, ech kucken de Video Also du bass wierklech, also. Ech kucken de Video och eng Kéier an e kritt och e Like vu mir. Wat ass dee leschten, deen s du gekuckt hues? Ähm, muss ech eng Kéier kucken op dengem Channel, weess ech elo grad net auswenneg. Ja, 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 sou kritt een se. Oh, elo lauschter, elo lauschter, hä? Ech kucken se. Okay. Ech gleewen der dat elo mol einfach. Kuckt Tina se? Kuckt Tina se? Tina deelt se jo och oft. Okay. Ech weess net ob se kuckt. Äh, nee, et kuckt, ech mengen et kuckt se net. The Marvels Trailer. Vun enger Woch. Na da jee alt, soumat wier okay. An do virdrun den äh, ech mengen Oppenheimer hunn ech och gekuckt, mee iergendwou wou ech net ugemellt war, dat gëllt natierlech elo net. Dichteg. An Barbie och, do sinn ech mer och sécher. Obwuel, nee, Barbie hunn ech net gekuckt. An Wonka, Trailer Reaction. Deen ass awer och witzeg. Kucken awer och léiwer deng Trailer Reactions. Tja, awer elo net wéi ech dat soll fannen. Dat heescht, se komm, also wann ech lo op d'Opriff kucken, da kommen déi insgesamt besser un. Jo, ech weess dat. Dat nervt mech e bëssen. Ass keng Aarbecht, dat ass absolute Fast Food Content an et geet am beschten. Ja, mee du weess jo, dowéinst kucken d'Leit och sou gären TikTok. Ja, et ass wierklech schrecklech. Ech kucken hei Napoleon, 404 Opriff. Dat ass esou frech, gell? Dat ass esou frech. Ech weess net, wouhier dat kënnt. Wisou kritt Napoleon 400, 400 Opriff? Ich check's nicht. Oder hei The Expendables Trailer Reaction 275. Ja, dat hunn ech och net verstan. Heck. Ah, ech kann hei net, ech kann hei net esou spillen, dat gëtt näischt. Ech, wa- ech géing jo lo am léifsten hei um äh, Dings, awer ech muss jo hei Deng waarden. Reviews kréie kréie jo awer äh, kréie awer trotzdem Views, dat ass jo net dat se guer keng hunn. Ja, awer kéint awer méi sinn. Plaz dass ech iergendwann mol erëm eng Kéier de Superjhemp uknäppen, gëtt ëmmer manner. Jo, wat do war, lass war, weess ech awer och lo net. Do war ech nach frësch um Moart, do war ech nach onverbraucht. Do hat ech nach Iddien. Geet. Et geet, et geet. 4781. An iwwregens, ween huet da lo erëm hei säi Sub, also säin Abonnement, ween huet deen da lo scho erëm geläscht? Leute, was soll das denn? Wisou huelt der dann engem säin Abo ewech? Pardon, hunn ech iech ze vill eropgelueden? War ech ze vill do? Éierlech, wou kommt man denn do hin? Du bass erëm vun 270 op 269 gefall. Jo. Du hues awer 234 Videoen mëttlerweil schon. Jo. Maja. Ech sinn grad um Gronk sengem Channel, deen huet 15.535 Videoen an ech sinn mer sécher, do sinn der och vill erëm geläscht. Gutt, deen huet och knapp 5 Milliounen Abonnenten. Also. Wéini bass fäerdeg? Äh, gëtt grad installéiert. Jéijéijéijéijéi. Dat ass eng Fro vu Sekonnen. Nothing on I made you look I made you look I made you look. Äh, wat war ech lo maan? Ech weess et net. Ah ja, d'Spy Kids. Ech wollt eng Kéier kucken, wat mat deenen. Oh Gott, ech Äh, hat eng mat den Kéier, aneren. ech hat eng Äh, Kéier Video gesinn. Puh. als, Puh. als Kand hunn ech dat Ja. gär gekuckt. Ja, ech weess, ech och. Mee dat kann, also dat kanns de haut echt net Nee, méi ginn. nee, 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 nee. Dat ass ganz, net sou, ganz dat ass schlimm. net sou nostalgesch wéi wann s de sees, ey ech hat als Kand Goonies mega gär. Da sees, an wann s de sees, ech kucken dat haut nach gär. Dat kann een och nach haut, also dat muss een och nach haut gär kucken. Dat ass, ah nee, wisou hunn ech erëm dat Deck? Nee, Oder, nee, nee, äh, nee, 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 nee. Löwenzahn hunn ech haut gekuckt. Zwou Episoden. Den Kenns den Tony Shalhoub? Deen huet do matgespillt. Dat ass de Monk. Bei Löwenzahn? Nee, bei Spy Kids. Ah sou. An den Danny Trejo oder Trejo. Ja, dat weess ech. Trejo meng ech schwätzt et aus. Ja, ech hunn et awer och schonn anescht héieren. Wéi dann? Antonio Banderas oder sou. Antonio Banderas. Nee, ech mengen esou schwätzt dat keen aus. Nee, dat ass fir mech ëmmer nach den Zorro. Also. Ja. Carmen Cortez, dat war d'Meedchen. Hallo. 40 Joer, ja, dat kann hikommen. Oh, dat ass nach eng richteg beschassen Hand. Eng richteg besch... Ah, dat ass och... Äh, wann s den Owend fir ze vill gedronk hues, dann hues du och herno eng beschassen Hand. Ekelhaft. Bike Hits. Ah, ech muss nach e puer Astellungen änneren. Kuck, elo hunn ech d'Luuten erëm méi niddreg gemaach an da gesäit dat och. Dat huet bei Machete Kills. Pardon, dee wollt ech net. Dat huet bei Machete Kills matgespillt. Ech gi geckeg. Dat ass och een, dat ass och een. Do gëss jeekig. Ech wëll net soen e gudde Film, awer. Ba, ba, da, ba, ba, Dat, dat, ba. wou, wou hatt ee Maschinnegewier als Been huet, nee? War dat net deen? Ja, ass Planet Terror. Planet Terror. Machete Kills ass och. Ech menge Machete Kills war deen, wou en äh, engem äh, d'Gedäerms aus dem Bauch gezunn huet am Spidol an sech domadder ofgeseelt huet. Mega. Ja, dat ass och eng mega Szene. Dat ass einfach, dat ass ee vun deene gréisste What the fuck Momenter an der Filmindustrie, géing ech behaapten. Super, super onbekannte Film, super schlechte Film, awer dat war scho speziell. Dat hat schonn eppes. Oh Gott, wat maan ech hei? Oh, ech maan egal De Mel Gibson spillt do mat. Machete Kills? Ja. Den David hat Machete-Filmer ëmmer mega gär, ech hunn ëmmer bei him gekuckt. An den, den Charlie Sheen, oder meng ech, meng ech dat ass grad esou. Na, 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 and even with nothing. An Oh, oh. Michelle Rodriguez, dat ech ëmmer just kennen aus äh, Fast and the Furious an aus Resident Evil. Aus anere Filmer kennen ech dat net. Wou hat et da elo fir d'lescht matgespillt? Et hat hat elo och an engem Film matgespillt, dee war net schlecht. Wahrscheinlech Fast and the Furious. Nee. Hei, Du schon erëm sief elo net bescheuert. eure Seechen. Sou wäiss Zänn, ech gi geckeg. Wou huet et da matgespillt? Oder war dat eng Serie? Ech weess net méi. Iergendwou war et derbäi, wou ech nach geduet hunn, ach tja, kuck emol, kann och mol eppes anescht. Kann och mol eppes anescht, déi Badass. Wieso muss ich da lo nach eng Kéier géint dat Deck do spillen? Ah, dat ass e bëssen aneschters. Ass vläit nach e bësse méi assi. Bësse méi schwiereg, ne? Kann ech jo maachen, ne? Kann ech e bësse méi schwiereg maachen. Ah, Leute. Natierlech net op Netflix. Super. Wat, Machete Kills? Ja. Wieso kënnt dann do elo nach een Download hannert dem Download? Wat ass dat do dann? Ech hunn d'Gefill mir spillen haut kee Battlefield méi. Dach. Ech hab dann so en Gefühl. Pff, maache mer alt dat wat mer kënne man. Nee, ech hunn net genuch ATK. Ech hab nicht genug ATK. ATK. Ja, ich möchte eine weitere Karte wählen. Dankeschön. Ui. So. Erneut versuchen. Kuck mol, eng schéin Ash Blossom op der Hand. Flott. Pöta, du Stéck Schäiss, kanns du net einfach e Monster leen, dass ech mäi Cyberdraach spille kann? Nee, da kënnt einfach nëmmen eng schäiss verdeckte Kaart. Éierlech. Oh, it's raining. Jo, ah, d'Spill ass, äh, ass installéiert. Top, also deinstalléiert. Bitte was? Uh. An dann och nach sou laang gedauert. Fuck. An Hond da lo hin. Dat weess een net sou genau. Also, läit nach do, okay. Ah, ech muss mer awer lo hei nach eng Kéier d'Schläif äh, kasséieren. Ah, ech starte mol. Start du, ja. So, gëff mir hei. Gëff mir déi 2100 drop. 4200, peng, voll auf die Fresse. Ah sou, ja, wann heen ugräift, kritt keen Damage. Ah, dat ass esou domm. Ah, dat hunn ech vergiess. Ah, wann heen ugräift, kann e keen Damage man. Ja, dann net. Dann eben net. Karten, die du auf deiner Hand aufnehmen möchtest. Die bitte. Einmal die bitte. Dann einmal so spielen. Nein. Nein, das möchte ich nicht. Dann noch einmal Rettung, äh, Notfall. Einmal Notfall, einmal so. Ah ja, deng scheiß Karte bei dir, éierlech, interesséiert keng Sau. Ja, Ash Blossom, hei. Feck deng Kaart. Mach déi weg. Mach déi weg. Wa lo Negieren. schonn hei erëm Skins ze kafen ginn, dat nervt mech awer elo schonn. Déi ginn dach schonn déck laang. Ja, ech weess. Die gibt's doch schon vor lange. Ah, den. Guck mal. Zack. Jupp. Linkuribo. Dann. Dann erstmal nix. Gehe ich in die Battle Force. Ja. Ah, nee. Ach Gott. Okay, sorry. Kann ich nëmmen op e Cyberdraach man. Ja, gëtt ëm keen Damage. Gutt, dann 300. Ja, wunderschön. Mm. Mm. Nee. Ähm. Das war bal originalgetreu. Ja. Hast du, hast du gesinn aus engem Film dat ass? Ja, dat sinn déi ähm, Dingo Pictures. ja, dat sinn déi Bootlegs do. Déi, déi Ja, ja. Disney, déi Disney Kopien do. Ma den äh, Florentin an d'Mara kucken Ja. alleguer. Ech weess, ganz schlëmm. Oh, frisch och einfach, wieso? Wieso? Oh, wieso mécht een sou eppes? Kanns da net am Schnëtt sëtzen an dat ukucken an de Ja, mee, Schnëtt et, freckt äh, laachen. Dat ass awer zesummegeschnidden. Am, am Film selwer ass dat net sou. Ja, mee, mee du kanns ja dann. Ja, mee dat si lauter sou Saachen dann an de Filmer, wou s de denks, äh, ja, maache mer sou, hör mer. Das geht doch nicht. What the fuck, Mann? Was für ein Stück Scheiße, ehrlich. Ich hasse den so krass, ey. sinn och Filmer, déi si jo handgezeechent, déi Dénger, ne? Du hues do Zeenen, do gesäis de d'Zeechebriet nach mat gecaptured am Film. Dat ass super. Oder Tounspueren, déi hannendran hänken. Do ass nach alles handgemaach. Ja, super. Fréier war alles besser, soen se. Ja. Gutt, naja. Bei Disney handgemaach huet och bësse besser ausgesinn. Ist das ein Stück Scheiße. Mm. Als Spezialbeschwörung, ja. Ah, ich muss ja. den Video nach eng Kéier kucken, dat ass jo. Ah nee, dat ass. Ah nee, dat geet net, wann e spezial beschwore gëtt. Oh. Das ist so scheiße, Jung, das ist so scheiße. Ach, den Video huet 95 Milliounen Opriff. Wann ass och 11 Joer al, also. Ah come on! Kanns du da däi violetter Ritter net einfach mol eng Kéier iergendwou histiechen, wou et net violett ass? Dat ist doch scheiße sowas! Lo muss ech op dech waarden, oder wéi? Ja, sorry. Ja. Kann ech lo net eng Maxi kréien, fir datt ech e bësse Kaarten zéie kann? Nee, kann ech net. Ah, ech kann awer dat do lo maachen. So. Ah, warte. Warte, warte, warte. Nein, warte, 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 warte. Nein! Uff! Ah, scheiße! Ah, nee, ech hu keng. Ah, ech hu keng méi. Ah. Bon. Ja, ech sinn net bei der Saach. So. Ciao! Ja, wéi ass et dann? Fänkt mer un! Ja! Tschö. Jee. Battlefield. Ah, ech hoffen, kënnt awer nach iergendwann eng Kéier e gudde Battlefield. Nee, déi Zäite sinn eriwwer. Nee, déi hu lo ee Kack-Battlefield erausbruecht. Déi aner waren all gutt. Bis super gutt. Bei Launch waren se awer nach ëmmer schlecht. Dat muss ee mol soen. Awer esou schlecht. Ja. Dat hat man nach nie. Komm, mir machen eng 100, komm, mir machen eng 128. Mir ginn eis déi volle, volle Gönnung. Ah, wow. Well mir hu jo, mir hu jo elo Battlefield 1 gespillt. Dat ass vun 2016. An dat gesäit einfach vill, vill besser aus wéi dat hei. Ja. I. Wallah Krise. Dofir ginn et hei och mol Waffen, déi net verzéien wéi Sau. Ech wëll just kuerz soen, bei Yu-Gi-Oh! Fënns de méi séier Lobbyen. Just saying. Ok, et ginn der Am vläit Schnëtt, manner. am Schnëtt 5 Sekonnen. Maximum. Maximum. Ja gutt, du muss jo och just zu zweeë mat sinn. Maximum. Gutt, dat do stresst mech schonn. 64, 128 spillt keng Sau. Ech verstinn dat awer och. Ech fannen dat einfach ze vill. Ja, Grond Nummer eent, is halt scheisse. Gouf der och dat Mess huet dat geheescht, nee? Wéi vill waren Mac. der do op der Mac. Mac, net Mess. Oh, muss kucken. Mac. Shut up, Mac. Nach, mat nach méi grousse Maps, da wier et gutt. Ech weess et net. Se missten net méi grouss sinn, se misste just gutt sinn. Ja. Also PUBG oder Warzone hues och 100 Spiller op enger Map. Ah, dach. Dat wëll ech lo net als Beispill fir Et hat och net ganz vill Succès dat Ganzt, ne? Ass net So was hei lass? Ja, ech mengen Internet war nach net prett dofir. Wéi? Wat? Ech weess et net. Ah ja, dat war Mass Action bla. 256 Spiller op enger Map. Ja, dat wär dann dat 300 an. Ah nee, ah. dat ass dat duebelt nach. Komm, ech loossen dech erëm erof, Mupp. Ma nee, lo hal erop! Nee, ech ka grad net. Oh nee, net Sanduhr. Ech muss hei géint. Géint d'Sowjet. Ëmmer géint d'Sowjet. Am Zweifel waren et ëmmer d'Sowjets. Nee, wat sinn d'Chinesen? Nee. Sowjets! D'Chinese sinn och äh, Sowjets, just anescht. Ja, ja, ja. Dat sinn alle béid eng Sprooch, déi ech net verstinn. A schreiwe komesch. Ja. An, äh, keine Ahnung. Das war's. Support. Hm. Salt. Hm. Brandbombe. Komm, ich gehe mal mat Brandbombe. Ah, du bist schon dran. Deploy, ja. Bei mir luet nach. Sou, ech sinn an engem Fliger. Hm. Helikopter. Ech net. Gewanne mer? Äh, et steet nach ëmmer 700 zu 700, ne? Okay. Ech si rausgesprongen. Oh, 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 oh. Hei bei mir huet geluet. Es hat gelueden. So. Ja, es sitzt schon an dem scheiß Scanner, ey, ehrlich. Oh fuck! Ui, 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 ui. Oh, oh. Wat hunn ech iwwerhaapt fir Rakéitewerfer hei? Géint Panzer mengen ech. Ja. Ach. Ja. Ciao. Oh nee, ech hunn iwwert den Helikopter geschoss. Dat ass jo belastend. A Malo, fickt Iech all. Uh. Gutt, dat Ah, awer d'Sowjets, awer d'Sowjets. Ah, Russesch steet do, jo. Ach, den Hurensohn. Was? Ach, den Hurensohn. Ich mein, schade, awer en anert Objektiv Ah, hier fuck, dran. se hat mech scho fonnt. Konnt dee sein? Wéi, wéi kann dat da sinn, dass ech keen Damage op de Panzer gemaach oder gëtt mer den Damage hei net ugewisen? Damasch, Damasch! Vollgas auf des Monsters Wieso ech ëmmer Rübe! nach op Englesch hunn, dat weess ech och net. Das ist fir de Feeling. More than a feeling. Oh, shit. Yeah, hitting Charlie one hard. Hm. Moien nach géint Deutsches Kaiserreich gespillt, a lo géint d'Russen. Tja, sou séier kann et goen. Tja, so schnell kann's gehen, ne? Wo kënnt denn hei déi Hip-Hop-Musek hier? Aus dem Auto do? Hal op. Ech meng, mir brennt hei gläich den Dësch of, sou wat fir eng Hëtzt hei ënnen erauskënnt. Ah ja, keng Musek. Du bass och net bei mir. Dach. Gutt dann. Ah do, dann kommen se mal mit. Hei gëtt et zwar keng Musek, awer hei ass et och schéin. Ah Loris, merci fir de Sub. Bisschen Angespannter Bizeps, angespannter Bizeps. Angespannter Bizeps, angespannter Bizeps. Er ist ein bisschen ein Otto geworden. Ja, den ass och, das, also das ist och einfach top. Das lieb ich. Okay, dee lieft awer net méi. Was da lo? Ich han ihn gehackt. Ech? Nö. Sinn dech grad net méi. Ech leien am Sand. Ja, wat soll ech dann do lo man? Oh yes, Mann! Woo! ah! Ech si weder Healer nach äh, Sniper. Ech kann der do grad net vill hëllefen. Oh, déi Sau. Sektor Charlie ist in Feindeshand. Ech si Squad Leader. Ech gi geckeg. Ui. Gegner geortet. Ganz schön weit weg. Ass ze wäit dat do. Ja, déi Maps, ech fannen déi Maps bësse grouss. Alliierte attackieren Charlie Feind 1. lokalisiert. 300 Meter entfernt. Ah, shit. Oh, yes! Dat war awer nëmme wéinst, well ech e gesicht hunn. Ass egal. Ah, nee, déi Kugel kënnt net sou héich. Nee, nee, déi geet net sou héich. Feindlicher Vogel am Himmel. 130 Meter. Hei feelt och eng Klass. Hoppla. Was mach ich denn? 4 Klassen. Masse statt Klasse. Großteil der Sektoren unter unserer Kontrolle. Gib mir mal einen Ranger. Sektor Charlie erobert. Verstanden. Unsere Feinde erleiden Verluste, aber sie geben nicht auf. Meter entfernt. Schön. Oh, lo huet mech geschoss. Ah, vum Fallschirm aus, déi domm Houer. Da kritt se mech nach. Ech spawnen och elo als Sniper. Ja, hei feelt eng Klass, hei feelt den, ähm, wéi heescht déi nach méi? Ähm, net Support, mee dee wou Munitioun dobäi huet, dee feelt hei. Dee wou Munitiounstäsche verdeelt. Ja, dee feelt wierklech. Mee hei kann, du kanns dat hei als Sanitäter, meng ech, wiels dat aus, ob s de Munitioun oder, Ja, ja, oder ja. Déngens derbäi hues. Mee dat ass, ja, ass schäiss. Oh, shit! Nee, jetzt ass dohannen. Nuesch. Oh, ech gi. Oh, oh, so. Oh, oh. Wat? Hä? Ja. Kriss de net zou lo? Déi kritt d'Tür net zu. Du bass dout? Okay. Ja. Ech hunn drop gewaart, dass du mech erëmbeliefs. Ach so, nee, awer net vu mir. Vehicle spotted. Dat ass en, dat ass e Potto. So. Ech si läit nach ëmmer do an der Wüst. Feindliches Bodenfahrzeug, 90 Meter von meiner Position. Oh nee, da hei ass iwwerall. Shit. Just Na alles gring. Wéi gring? Bei mir? Bei mir ass alles gring. Ja, Leute. Oh, scheiße, sorry. Oh, oh Gott. Ähm, immens. Okay. So, wo, wo spawnen ech da lo, wou mer... Fuck! Oh nee, ech sinn rausgetappt! Oh, wéi dumm! Ah ja! Ah ja! Ech géif gär wëssen, wéi vill Damage ech op se man. Komm mol hei vir op mech kucken. Kanns du, kanns du bëssen no vir kommen? Oh ja, ech gesi grad. Äh, nee, Moment. Nee! 10 Sekonnen nach. Wollt dauernd 4 drécke fir erëm ze beliewen, mee dat ass dat ass net hei. Boah. Chance gehat so. Ass och hei net mäi Beräich. An hei d'Helikopter nach Oh, fuck, Mann. Gutt, äh, mir maachen nach ginn et keng méi. Sou, Headshot-Bonus, bam! Den huet mech awer nach kritt. Ah, Oh, mat fuck. den, mat den Oh. Explosiounsgeschosser. Oh, nee. Ech gesinn d'Schëss aschloen, awer net vu wou se kommen. Deen huet och elo net gesinn, vu wou déi Schëss kommen. Bababam. Wat war dat dann elo? Ech weess et net. Peinlech, deet mer leed. Oh, seriously? Schon éiweg kee BF méi gespillt, geschweige denn PC ugemeet. Ja, dat ass och esou, wéi soll ech soen? Mä mir, mir elo, also ech hu lo Battlefield 1 net gespillt. Das äh, gefällt mir trotzdem besser, muss ich sagen. Mee, äh, Ja, fënns halt just keng Lobbyen, ne? Ja, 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 das ist grad schwierig, do Lobbyen ze fannen. Bah, alleng geet et, ne? Alleng geet dat relativ gutt. Oh, ah, hätt een elo net kéinte stoe bleiwen. Sou. Merci. Nee! Oh Mann! Ah, vu wou iwwerall? Oh, ech war e bëssen haart. Ech muss méi roueg sinn. Ass net dat richtegt Spill fir calm ze bleiwen. Oh ja. Ech meng, ech muss d'Klass wiesselen, éierlech. Wéi maan déi dat? Ech spawnen an se hu mech direkt. Ech gi wahrscheinlech direkt iergendwou markéiert, ech sinn direkt op der Map ze gesinn. Wow! Dat war krass vu mir. Dat do war richteg krass. Boah, hei kann ech besser snipen wéi bei äh, Battlefield 1. Ah gutt, dat ass jo näischt. Do steet jo näischt, dat ass just Wüst. Ja, ass wierklech Map Design vom Feinsten. Gutt, scho wéinst. Ah jo, ech kéim. Ah, hei kriss jo keng keng IP fir äh, fir en Assist. Noch keen Niederhaltungsbonus. Boah, ey. Awer Sandstürm, den hues de hei och. Super. Maache elo als Sniper guer näischt méi. Deen hei awer och net sou krass ausgesinn. Oder d'Grafikastellung ass halt näischt grad, ech weess et net. Boah, okay, hei mëss de wierklech näischt. Ja, iwwerhaapt Dubai, dat ass jo och an enger Wüst gebaut, ne? Wéi ass et dann do iwwerhaapt mat Sandstierm? Muss jo och fuerchtbar do sinn. Oh, gees du halt an däin super Luxus-Apartment an dann ass, dann ass halt gutt. Jo, datt dann an engem Stuerm lénks a riets schwankt wéi Sau. Ass jo egal. Haaptsaach Geld. Jungs geschwënn ass Wipe. Ok. Loris du schwätz du schwätz fir mech a Rätselen. Wipe? So hei den Ingame Wipe oder wat? Was nun? Helikopter, Helikopter. Escape from Tarkov. Ja okay, du fänken schon nach ëmmer näischt domat un. Schön den Server ginn zeréckgesat, ne? Ah, ass dat äh, okay. Dat hues mol bei äh, DayZ hues dat mol. An da fënns de erëm Loot. Gott ey. Déi schäiss Leit déi wéi Bots ronderëm lafen, wierklech. Oh ma féck dech mat dengen SPH Explosive Launcher. Du bass, ah dat ass déi, dat ass dat allerlescht, déi kack Noob-Waff, éierlech. Putain, wéi wat se net dout? Oh, éierlech. Dich macht mich ein bisschen nervös. Nervös. Ah dach, lo krut ech awer Punkte fir en Assist. Okay. Oh nee. Ja, dann ass dat jo de richtege Moment fir eis ze starten. Sinn och vläit einfach kee gudde Sniper. Muss dat vläit agestoen. Oh, ëmmer déi Panzer. Ah ja. Ginn vun hannen ugewatschelt. Da von hinten an, Quatschkopf. Meng Waff geet net sou wäit. Du muss méi héich zilen. Merci. Ech hunn awer d'Gefill, se geet awer net wäit genuch. Gutt, ech weess och grad net wou s hi wëlls schéissen. Ech sinn och grad guer net bei dir. Nee. Tatsaach, du bass 500 Meter ewech vu mir, kann dat sinn? Ech mengen, ech hu gläich erëm mäi Rocket Launcher raus, ginn erëm Panzere gesprengt. Dat kann ech besser. Ass d'Madame hin? Ah, se ass fort. Oh mäi Gott, ass dat en Huso. Ey, ech si sou kacke mat Pistoulen. Die Russen greifen eines unserer Ziele an. Oh, mech mécht dat grad nervös. Ech hunn och gefillt, sinn nëmme Sniper op der Map. Oh gutt, lo sinn ech erofgefall. R, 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 äh, äh. Ja, schon eine Sekundärwaffe. So, ech deploye lo mol bei dir. Oh, Freck. Geht wirklich net wäit. Äh, ja gut, hei, hei uewe waren ech och net vill. Ech sprang erëm erof hei. Ne? Komm mol, kuck mol op B2, do ass méi lass grad. An da ass e bësse méi no. Respektiv ech hunn ze spéit opgemaach. Gutt, ech deployeren bei dir. Ah, das ist Parachute. Okay. Feind lokalisiert. 150 Meter. So, wir müssen normalerweise können. Nee, ich, das ist schon bei einem anderen gespawnt. Also, okay. Ja, dann eben net. Oh mein Gott. No Scope hunn ech zwar geholl. Ah, dat war eng Kéier, dat war nëmme vu kuerzer Freed. Scheiß Ranger do. Oh fuck, ech sinn engem virun d'Féiss gelant. Virun d'Féiss gerannt. Vir, vir. Ah ja. Ziel gesichert. Weit entfernt. Vorräte, hier drüben. Feindlicher Helikopter. Helikopter, Helikopter. Hey. Ja, ech, ech sprangen net méi bis op B3 erof, dat bréngt näischt. Sniped sech do uewe gutt bei dir do uewen? Nö. Hm. Feindliche Infanterie, ziemlich weit weg. Sie kontrollieren Sektor Charlie. Geht aber. Schön. Das ist gut getroffen. Was für eng Waff hues du do? Oh. Oh, wo ass deen da lo hierkomm? Äh, ënnen, ënne steet se, 630 Meter ewech vun hei. Äh, wéi heescht se? Dat ass S SWS 10. Hier, wow, fuck. Panzer. Wow! Kann ech ero? Ah, ech kann och eriwwer domat, okay. Oh, fuck, ech kommen erëm. Da sinn zwar Leit, déi snipen op eng Distanz, dat ass zwar jenseits vu Gutt a Béis, gell. Ech weess mol net wou déi domm Sau ass. Nee, ech hunn och do net méi gesinn. Do flitt Ah, hee eng mech awer. Plastikstut. Ah. Ja, dat sinn se, d'Wüst versauen. Oi, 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 oi. Papp hei ni do. Gebai géif astierzen. Nee, dat wier jo Battlefield 4. Wier cool. Meng Waff geet wierklech net esou wäit. Nee. Meng Waff geet guer net esou wäit. Oh, Füter. Ey, déi treffe mech an ech. Ja, 630 Meter, den Huren. Ich spring jetzt runter. Dat ass och keng schlecht Distanz, 630 Meter. Dat ass schon. Äh... Ech wier frou, ech géif mol Meteren ugewise kréien. Ja, meng Waff mécht relativ gutt Damage, wann ech da mol treffen, awer. Scheißdreck. Gegner geortet. Meter entfernt. Wir dürfen keine Fehler machen. Jetzt heißt es siegen oder fliehen. So, wat kréie mer dann duerno nach fir eng Map? Wat wann s du duerno nach eng Ronn mëss, dat weess ech net. Ja, ech weess et och nach net. Feindeinheit 250 Meter. Irgendwie ass dat Viséier och lusch. Ech kennen nach en Battlefield wou s deng Meteren nach agestallt hues, wou s deng Distanzen am Viséier agestallt hues. Wéi war dat dann? Dat war den 3 an de 4. Ah sou, dann hues de och net misse rop a rof zilen, also Nee, erof dat a hues de rop. nojustéiert, jo. Tja, dat waren nach Zäiten. Bon Leute, ech soen iech wéi et ass, he. Mäi Beitrag léisst ze wënschen iwwreg. Ah, mee ech muss och einfach soen, gell, also déi nei Maps. Ey, kanns mer zielen, was du wëlls, gell? Kanns mer zielen, sou vill, sou wéi s du wëlls, so, ah, mee se ass iwwerschafft an se ass awer besser. Ja, okay, ginn ech mat, se ass besser. Awer déi nei Maps sinn och nach laang net gutt. Ja, ech weess net, wéi dat, ech ka mech net méi vill un den 3 an 4 erënneren, mee wann ech awer elo kucke beim, beim One a beim 5, wéi do d'Maps aussi sinn, dann, du hues Deckung, du hues, also en anert Setting, ne, also. Jo, dat ass jo egal. Mee du kanns sou Dierfer, sou kleng Dierfer kanns du och hei erabréngen. Mee et ass wéi bei, et ass wéi bei COD, si kënnen einfach keng Maps méi designen, si kënnen et einfach net méi. Dat ass richteg. Oh, ech weess net, firwat den Hond bei der Fënster läit. Vläit waart en op se bei der Fënster. Dat wär natierlech zimlech traureg. Mee sëtzt sech ëmmer emol erëm bei d'Fënster a kuckt zur Fënster eraus. Wéi melancholesch. Jo. Dir wäert dat lo nach eng ganz Woch laang sou man. Nee, lo nach 8 Deeg. So. Düm, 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 düm. Melde mich zum Dienst. Mm, mm, mm. Okay, einfach déi éischt Sniper. Geet déi méi op Distanz? So, ech, ech si gutt, gi gutt eens. Et kann natierlech sinn, datt et elo fir dech näischt ass. Oh, ech gesinn dat elo. Hallo? Spiel, mach was. Mengs de d'Joer 2042 gesäit esou aus? Dat sinn nach 19 Joer. Ech weess et net. Ah, sou clean kann et net ausgesinn. Nee. Hei, hei kriss du och kee Bulli méi un d'Waff. Wo mer wa scho bei clean sinn. Alles unangenehm. Hunn ech dann dofir eng Waff ausgewielt? Äh, déi en, oh ja, all eege Perks. Oh, en Digital Marketing Expert huet sech bei mir gemellt. Ja. Blockieren. Ech weess net, ob en echten ass. Ja, ech mengen, ech hunn der scho ganz vill blockéiert. Chance vun dengem Liewe lo verpasst. Ja. Ah, hei ass eng hei ass e Server, wou ee verschidde Saachen net däerf spillen, oder gesinn ech dat elo falsch? Hä? Ma dat war elo rout bei mir. Konnt dat elo net auswielen. Augen offen halten. Feindliche Truppen kontrollieren den Großteil der Sektoren. Alliierte Truppen haben Sektor Bravo eingenommen. War schon mol Alpha. Albert huelen ech mol. Mol e Kill gemaach. Oh fuck, oh fuck. Rabam bam badam. Jong, piss mir elo do net widder den Dësch. Okay. Huren! Oh, sinn déi kacke ze fléien, déi Dinger. Ma ja, mir ginn jo gläich. Mann. Oh, er mécht dat. Okay. Ja, déi ass wierklech besser, déi Sniper. Wat? Vu wou? Vu wou? Ass dem Helikopter. Helikopter, Helikopter. Bis dahin. Ah, ja, okay, so war. Ach Gott. verbergen es zwar, aber sie bluten. Oh nee! Sehr schön. Allermannst. So. Oh, mir kucken. Eng al Map. Mécht direkt méi Spaass. Ist direkt besser. Ja. So, lo Baller. Ballern. Mir verléiere grad Delta. Ech wusst zwar warum wir es nicht, du hast nicht. Ei, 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 ei. Scheiß. Ja, du hues lo net gesinn, dat ech eng Minn dohi geluet hunn, du Vull. Haha. Sinn Fuuss. Oh. Feindliche Infanterie, 110 Meter. Oh, pass op do um Daach. Oh Mann. Ah, okay. An da kannst du och déi Rakéiten méi weider benotzen. Das ist doch scheiße. Ich sehe hier einen Panzer, 70 Meter von meiner Position entfernt. Sie haben Sektor Charlie besetzt. Seid vorsichtig da draußen. Feindlicher Panzer, 70 Meter von meiner Position. Oh mein Gott! Jetzt haben wir schon einfach iwwer de Koup gerannt. Ja, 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 ja. Oh fuck, wat Sapphire City Waff. Okay. Ich war eng aner. Ah. Sie haben Sektor Bravo erobert. Alpha 1 unter Feindbeschuss. Schon Artikel gemacht. Ja, okay, Kili Willi. Muss ich da schon im LMG hei spillen? Ja, da spillen ich schon in LMG. Unsere Truppen haben ein Ziel Oh. Kriegst du schon enger random Date hei. Sie haben Sektor Alpha erobert. Verbündete unterwegs zu Alpha 1. Wir verlieren Leute! Ach Gott. Brauche Hilfe! Oh ma fick dech, wou kommen déi dann ëmmer hier? Ah, Schauspiller vum Pee Wee Herman ass dout. Ugesinn. Trëfft mech elo net unbedingt sou krass. Nee, mech och elo net. Ma ey, looss dech dach net ëmmer direkt stierwen. Ah, entschëllegt. Ech war rosen. Si lo schon 3 mol op dech duergerannt komm, hues dech direkt gekillt. Kee Liewenswëlle méi. Sou, dech hunn ech. Ah, sou komme mer dann hei net op dee scheiß Container erop. Wat war dat doten da fir en Drecksmove? Okay. Ah, do kënnt awer iwwer sech. Okay. Oh, wieso machen d'Leit dat ëmmer? Een virun de Géigner erëmbeliewen. Wieso? Déi mécht keen Damage, déi Waff. Ah, fex eng, Mann. Okay. Oh, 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 fuck. Ah, ech hunn zwar net gesinn, do dra stoen. Ja, déi mécht, ja, mécht wahrscheinlech e bësse manner Damage, dat ass richteg. Hat da so da so schued wie de wie einfach wie dat Spiel einfach keen kee richteg Teamplay méi huet. Feels dech einfach nemmi als Squad. Sanitäter sprengt 6 mol iwwert mech. Das ist halt einfach. Nee, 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 nee. Ech klammen hei net an den Flieger, den, den. Oh, ma dat gëtt et dann net. Jo sécher. De Spiller gëtt vum Rocket Launcher net net ofgeschoss. Oh Gott ey. Mam Rocket Launcher voll op den anere Spiller, dee kritt e Véierels Liewen ofgezunn. Okay. Realitätsnah. Fuck Balancing, éierlech. Alpha Ziele unter Kontrolle. Sektor sicher. Ech muss mal not nach eng Kéier kucken, wann ech iergendwann eng Kéier an d'Bett ginn, schmeissen ech d'Xbox nach eng Kéier un. Anscheinend hunn se op den Xbox-Spiller, also op den Call of Duty-Spiller op der Xbox, d'Serveren erëm alleguerten a Betrib geholl an mat engem Anti-Cheat versehen. Déi hat virdru keen Anti-Cheat? Nee, dat ass jo alles offline gesat ginn, wou se net méi ënnerstëtzt gi sinn. Ja, okay, ja. Dowéint ass Battlefield 1 a Battlefield 5 jo och voller Cheater. Alter, wow, ech hu grad 4 Kills hannerneë gemaat, ech sinn eng Sau. Ja. Mech kann een och roueg erëmbeliewen. Ech muss lo mol soen, ech hu vill dozou bäigedroen, dat dat hei lo erëm gecaptured gëtt. Oh nee, wat maan ech dann? Oh. Aus Angscht gestuerwen. Aus Angscht d'Spill verlooss. Ech sinn och einfach de bessere Pionier, muss ich mal halt einfach. Weißt du, wann du halt einfach kein guter Sniper bass, bass du halt einfach keen. Nee, nee, hu. Nee, Mann. Ja, den Rakéitewerfer do, wou ech do hunn, den ass lo net sou geil. Das ass dee mat der Kamm, wou s de kanns lenken an déi lenkt sech halt wéi, wéi Aarsch. Ja, déi lenkt wierklech net gutt. Wir kontrollieren den Großteil der Sektoren. Granate für Sie! Wieso sinn se elo erëm hannendrun? Huet mäi Kill näischt bruecht. Traureg. Oh, blöden Hond. Ah, besser. Geht schon besser. Oh je, do gëtt eent waakreg. Bon. So, okay. Ähm, ja, de Stream ass lo mol aus. Ech soe merci fir d'Nokucken.